Sibonge kakhulu babukele emakhaya tintsambo kuye Sonto Mlangeni khona e-studio sethu. Kucela ngale tindzaba ukuthi selo si-International Epilepsy Week eveni laseSwatini, lapho sibuka khona kabanti tindzaba te-epilepsy, njengoba shitona singena khona ehlelweni ukuthi sise-Happy Valley Hotel eZulwini, lapho khona live laseSwatini nalamanye emave emhlaba lakhona over 120 countries. Today sibuka tona tindzaba te-epilepsy. Sesihlelisene naye-ke make Phindile Gametse, loyi-board member khona lapha epilepsy Eswatini Epilepsy Organization. Tobuka phela indzaba yayo epilepsy, kakhulukati emisebentini, kutsi engabe bantfu labanayo epilepsy, how do ema-employers ethu eveni laseSwatini deal with bantfu labane-epilepsy? Kumcoka kanganani futhi ukuthi siba-support, njengoba tokusho ukuthi everybody deserves an equal chance, une-epilepsy or not, but wonke umuntu udeserve an equal chance. Amagametse, welcome ehlelweni. Thank you. Siyabonga make Gametse. Sifuna kubuya ikakhulukati kuna indzaba yokuthi umuntu nakane-epilepsy, sike siyakhumbula nje ukuthi kadzeni, ikakhulukati thine sibantu belive laseSwatini, banokuthi umuntu nakane-epilepsy kuthiwa unetilwane, unani nani. Asesingene make Gametse kundzaba ye-victimization khona ku-workplace. Ngingasho nje i-victimization emisebentini ikhona kakhulu, angeke ngicambe emanga. And ngingacela ukuthi ama-employers abathathe kahle bantu labane-epilepsy. Akusho ukuthi bayahlanya noma banjani. Aba-treat like a normal being. Ngike ngaba nayo i-epilepsy nami, but seyaphela, yatiphelela yona through kuthatha i-medication ngingayiyekela. So as long as umuntu athatha i-medication, utawuphila a normal life. I lived a normal life, ngiyasebenza, I drive a car, kude lokwehlukile ukuthi lokune-epilepsy mina angikhoni kwenta kuthi. I-victimization ikhona yona, yinengi. Yes. Sibuye-ke make Gametse on your professional background. Uyasho ukuthi uyasebenza, impilo iyachubeka. Yes. Engabe wena usesengumake nje longaka losebentako, le ndzaba ye-epilepsy ukhona njani ukudila nayo uze ube khona la ukhona khona namuhla? Like ngisho, ngidilishe nayo ngalokuthi benginatha amaphilisi ngingayekela. Ngike ngahamba ngayosebenza e-embassy e-London for about 10 years. Ngahamba nga-2004, ngabuya nga-2013. I went through so many scans lapho. Bantfu bangasabi lokuya etibhedlela ngoba kuyenteka ukuthi akusiko kuloya, akusiko tilwane, babelieve lokuthi kugula nje lokungelapheka. Nangabe uya esibhedlela bakwente scan, kuyenteka uthuke bakhandza ukuthi kunelihlwili maybe somewhere, baya-operate, bayalikhipha and uyaphila. Abahambe baya etibhedlela nje. I lived a normal life. Ngihlele e-UK for 9 years. I went through all that, but fortunately or unfortunately, I don't know, kude labakukhandza la kimi. Bakhandza nje ukuthi ikhona nje, but kude lokukhona la nhloko loku-wrong. Ngenta ne-scan semtimba wonke, nakhona kude labakukhandza. Yes. Engabe make Gamedze kumcoka kanganani ukuthi bacashi bethu lababukele kulo langa lanomuhla, kumcoka kanganani ukuthi wonke umuntu, noma une-epilepsy noma ude epilepsy, ukuthi wonke umuntu nje lokhona anikwe an equal chance khona emsebentini? Well, angeke sisho ukuthi akaniketwa a normal chance. Labanye ukuthi abasho noma bacasha lokuthi ba-epileptic, kude noma ufilisha lama-forms ukuthi ubhale ukuthi unani, so uyafika nje, so uyagula la emsebentini, akufuneka bese bayakucosha ngoba uyagula. You are just a normal person like everyone. Kwentekile nje waba ne-seizure la emsebentini, but nje abakunikela ithuba like everyone. Ukhona nalo ne-asthma, lo ngaba ne-asthma attack, ngeke bese bayamcosha yena ngoba une-asthma. Angithi kugula kugula kuyafanana. I-epilepsy ayinga-treatwa differently yona, ngathi lo muntu vele sowunekugula lokukhulu lokwehlukile. I treat her like any other sickness, yes. Engabe ke make Gamedze nini ngathi sengikufaka ukuthi uyibhodi yakhona ka-epilepsy, nomuntu loyihambile le ndlela ye-epilepsy, yini timbo lenitibonile ukuthi maybe abantu abane-epilepsy they go through it nabakhona, ikakhulukati emisebentini, nangabe ucashiwe? Ngitiphi letimbo lenitikhandze ukuthi labantu laba athi kunanakuhlukubeteka maybe nako lapha that they go through? Oh, well, ngise new board member, I can say. Sisengakaze sakudiscuss as such. I've only attended two board meetings. Ngifakwe esikhundleni sababe Lenny Shoulder. So kude lesikudiscussile lengathi iboard itsite yathi. No, good at the moment. But siseta discuss. I have a lot of ideas lengifisa ukuthi siwa discuss that I have listed. Yes. Make Gamedze, and then challenge ema-employers labukelako, bacashi lababukelako even laseSwatini at this moment, ukuthi phela umuntu lone-epilepsy naye akathathwe njengalo muntu lokhona. Sikhuluma la ngabo bacashi, sikhulume ngabo bothishela etikoleni, sikhulume ngayo ema-communities lakhona even laseSwatini. Challenge them nalilanga lanamuhla, sicala siyocala yona indzaba ye-epilepsy. Yes. Like I said to you before siqale le interview, ngishito ukuthi lana ngitawu encourage bacashi ukuthi bantu abaphathwe kahle labantu ne-epilepsy, abaguli, abahlanye. Nasetikolweni bothishela ababaphathe kahle abantwana, nakuma-communities naladolobheni abaphathwe kahle abantu laba-epileptic. Nabo akusiko ukuthi sebehlukile kunalabanye. Ngicela mane sengikhuluma nje, sale ngikhulumela nalabanye labane-autism. Kunemfana la dolobheni, umfana, he's a teenager, akahluphi muntu lo mfana, but uhamba nje acela imali. Make, ngicela imali yesinkwa, ngilambile. Ukhiphe R10 umuphi. But ngithe ngiyenca ngiserobhothini lapha ngake KFC last week, ngakhanza sebamshaya, sebamhlanganyele, asableeda lapsweni, and inhlitiyo yami yaba buhlungu kakhulu ukuthi lo mfana akacalani lona, ngiyamati, ucela imali kuphela, sebamshaye, sebamkhumule, sewungcunulenge. Siyacela abantu baphathwe kahle labagulako bonke, yes, communities, bothishela etikolweni, nalabomake babantwana etikolweni bareporte lokuthi umntfwana unalesifo lesi, angathuli make. Bothishela babone sekunenkinga, umntfwana sekagula, the moment aya kule sikolo nje afike asho ukuthi u-epileptic lo mntfwana, nange emaphilisi lakawasebenzisako, nakasuka i-seizure ngicela ningamnathisi emanti, ngicela ningendi kuthi uyabona, yes. Kokugcina, Magamens, engabe silive laseswatini usibuka kuleli langa lanamuhla, ufike kuthi ngathi tindzaba ubala tindzaba te-autism, kufike kuthi maybe silive laseswatini sifike nje kusiphi sigaba nasikhulumisa tindzaba te-epilepsy, maybe in 10 or 5 years' time to come? Lapha kude lengingakusho ngoba i-Ministry of Health isibambisile kakhulu. Asike sikhanze kude emaphilisi. Loya esibhedlela athathe medication. Noma kungathiwa kuphela amaphilisi e-BP, kuphele ani, but aka epilepsy tawakhanza akhona. Ngicela kuchubeke kwente ke kanjalo. Abantu baye etibhedlela, babhalise, bacale kuthatha i-medication. Batawuphila njengami, njengoba ngikutshela ukuthi sengaphila, seyaphela. Yes. Kukhutsata-ke, Magametse, naba batali labanebantfwana labanaso sifo seko naseswatini, bakhutsate ukuthi bantfwana babayise etibhedlela, babayise etikolweni kulolu langa lalomuhla. Ngiyabakhutsata vele kakhulu ukuthi babayise etibhedlela. Ngikhutsata nala labanye abantwana ngoba ukhanza silabanye abantwana uva ukuthi sewahlala nagogo lo mntwana. Gogo umvalele endlini, vele akafuni aphume ngoba uthi hhayi, unesifo sekuwa, utakuwa. Ababamikise etikolweni, babamikise etibhedlela, bathathe i-medication, bantwana batawuphila, bathi saka, yes. Sibonga kakhulu, Magametse, kuba nathi khona ehlelweni. Ngiyabonga nami ukuba nawe. Babukele emakhaya, nguye make Phindile Gametse lokhona lapho, loyi-board member lapha Eswatini Epilepsy Organization. Uyasitshela kabanti ukuthi kumcoka kanganani phela ukuthi umuntu lonayo i-epilepsy naloyo lode banikwe an equal chance, because nomuntu lone-epilepsy akusho ukuthi usoyahlanya, njengoba ema-myths lamaningi sike saba nawo, kungase Eswatini kuphela but live lase-Afrika lonke. Uyachaza ukuthi kumcoka kanganani ukuthi phela wena mtali noma wena sihlobo semuntu lonayo i-epilepsy, kumcoka ukuthi phela loyo mntwana loyo mmikise esibhedlela, mmikise lapho khona kufanele simmikise khona. Give that child a chance ukuthi naye akhone ukukhula, akhone la angakhula khona, nakukhona la angakwenta ngempilo yakhe, angakhona kwenta. Sibone ukuthi besinayo umfundzi loqhamuka lapha kaSomjalosi lochazile ukuthi imcoka phela i-support. Akusho ukuthi nasaphethwe ngiloyo seizure maybe esikoleni sengathi bambalekele. Imcoka le support ukuze naye phela atotibona njengalabanye bantwana, ukuze naye atoba ngumntwana lo productive kulo langa lakusasa. Babukele emakhaya, umlingani wami lingithile igule so ready nadokotela Vusi Magagula, sizokhulumisa tona tindzaba temaphilisi eveni laseSwatini, the availability of emaphilisi abo bami labane-epilepsy, njengoba ashito emagameni ukuthi kumcoka kanganani ukuthi abantu labane-epilepsy bawathathe emaphilisi abo ngesikhathi futhi nangendlela. Babukele emakhaya, umlingani wami sovele uready. Right, sibonga kakhulu ke samukelisiwe mbukeli, samukelisiwe kucaca ukukhulumisana ke namake Gametse longumabhalane walelinye ke lemajaji enkantolo lenkulu. Lokukhomba kona ke ukuthi nembala abantu abanesifo sekuwana nabo ba capable, bakhona nje kuphila impilo lenormal, bafake ke sandla ekuthuthukiseni umnotho welive laseSwatini. Kanti ke lokunye lakusho ko-WHO ekuthenini kunesingo lesikhulu nje kusekwentiwe nje licwaningo ngayo lenzaba ye-epilepsy. Kanti ke kuthiwa the time of action is now. Maybe for us as a kingdom it could start lesindzabeni tekuthi sisivikela njani sifo sekuwa. Sinadokotela ke, Director of Health Services kuleli live laseSwatini, Dr Makakula. Dokotela, angikuvusele, ngikwamukele ehlelweni kusile Breakfast Show lomtekseni. Siyavusela nathi, siyabonga ukwemukeleka. Ingame nje, Dr, nasingena kule ndzaba ye-prevention, sitivikela njani mhlambe singemaswati ekuthenini sitivikele kule sifo sekuwa? Baba, ngiyajabula lokuthi ulethe lowo mbuzo lowo, ngesizathu sekuthi phela vele silitiko nje siyakwa-public health silwa kakhulu nendzaba yekuvikela, vikela, sente health promotion ngaleti ndzaba kuze ukuthi kubonakale. Kudiphenda-ke lokuthi-ke mbamba ibangwa yini, isuke iqaliswe yini leyo. Kokucala nje siyaye sikugcizelele, kuye konakale khonza umfana nakatalwako. Bese kulimala le ndondo. Angithi siyayati lokuthi i-epilepsy kusuka le ngcondo bese ifayarisha nje tinto letingekho longasakhona ukuthi controla, igcine-ke sekwenteka-ke lokho lesikubona ngokuthi yi-epilepsy. Manje-ke lokunye kwakhona kuye kwenteka lokuthi ukhanze umfana akataleki kahle. Lapha nasikhuluma sigcizelela ukuthi make nasathethwele sicela ukuthi aqalele abelekele esibhedlela, ngoma abelekele la kunemuntu lofundzisiwe khona, lofundzisiwe lokuthi kwentiwa njani nakubeleka, kutovikeleka leti ngingayithi njengaleti, ngoba ngento leti yayitikubanga. Kwesibili, into lokulimala nje kwemuntu, just ordinary ingodi, ulimala ehloko. Awulimala ehloko, brain injury iyayiletha nayo i-epilepsy. So nasesibuka tindzaba tekuvikela, sibuka kona loko-ke nakona lapho asitameni kwehlisa tingoti, injuries unnecessarily. Ngiko nje tindzaba tekudzakwa nekunatha nekushayela tibalulekile eveni, ngoba ngikona loko lokunye lokusita kokusivikeleka. Okunye kwesithathu kuyakubanga ukuthi umuntu uyakwendeka vele ukhanze utelwe nako, but ke nangabe sekubonakele kwabonakala, bese-ke kuya kusebenteke kusheshe kulapheke, ati umuntu ukuthi kufanele kwente njani. Lokunye-ke kuyaye kube kokuthi nathi tifo letibanga tisukela kubona nje boshukela nabobani, ukhaze sewushaya stroke. Nawushaya stroke, sithintseka le ngcondo again, nayo ingafika bese isibangela. Lokunye-ke kuya kube ngikona lokho ukuthi bese kube ne-tumor, i-cancer, because ihleli la nhloko, because la ihleli khona setawubanga lokuthi bese kuthi le bucopho bukufayarisha nje, njengoba ngishilo lakuceleni ukuthi bese kufayarisha uncontrollably. So ke thina silitiko tempilo sikhathe kakhulu leto tindzaba leto. Ngiko umfuna kana le tumor, siyatatatela nako konke ukuthi lo muntu lo alapheke, ngoba labanye vele bayalapheka, basheshe balapheka. Yebo, akwenteki lakithi kangwane. Yiko-ke kwabe sekuba phela lesikhwama tengosi letendela ukuthi hambe abantu balapha, so lesivikela kona noma ku-indirect sivikela yona inkinga nje njengaleti lethiwa epilepsy. Lokunye kwenteka komthombeni ukuthi batali bayabafihla abantwana labanale sifo sekuwa. Sikhuluma bese kuba nestigma lesikhona. Nzima yini lengadlalwa litiko kwenta siciniseko ukuthi umntali onalo mntwana lona akamvete nakini nitisebenti tempilo? Indlela sisebenta ngayo thina letempilo, sicala, sitokhumbula ukuthi sicala kuma-communities. Kuma-communities kunabantu lebabuka litiko letempilo, lebavakashela emakhaya ngemakhaya, bukadiwe ukuthi kunemvana, nangabe kungumvana lona lesifo lesinjena ekhaya. Lestigma into le unfortunate, but ke siyayilwa, sesinayo indlela yokuyilwa. Siyibonile esikhathini seligciwane, siyibonile nasembili kuletinye tinto ukuthi istigma silwa njani naso, ngoba isikhathi esiningi le stigma sivama bese ukhanza lo muntu uyadifihla, njengoba usho, bese bayadifihla, basafuna ukuphumela ebaleni, kanti lo mvumo elomnye ngezinye isikhathi abengabe nje uyasitakala. Lokuyinkinga nje ke lakithi, sifuna kuvala le gap, silitiko ivaleke le gap in treatment lentekako, ngoba lokunye kuzosekuyalapheka khona. Yebo, akulapheki ukuthi umvuso uphele ukuthi niya, kodwa khona lokuphila a higher quality of life ngale imithi lanikwa yona, ayithole ngesikhathi, athole aboneke kubona ngumuntu lofanele. Nangabe sekungedudlwana kwaleyo level, sichubeke siyofika ku-specialist, kube ne-specialist lesibuke tona tindzaba tingcondo leti, lesibuke tona tinkinga leti njengaleti, ukuthi amaSwati ahlale ngokukhululeka, akhone kuphila le full life noma anaso lesifo. Utekana nje mthombeni na-WHO usho kona ukuthi kuleyo 65 million people labana lesifo sekuwa global, 70% ba emaveni afana naseSwatini. Ukhanza sikhona le treatment gap. Isike ngonyama yemhlaba, uhulumende utawuchubeka kwenta siciniseko ekuthenini emaSwati athola lisito lelisezingeni lelisetulu. Ngifuna u-ale emafesi mthombeni lavama kuba khona ekuthenini imithi kude kunjanjani. Siyabona globally nje umnotho vele ubheke phasi. Imitamo leyentiwa nguhulumende ekuthenini azame ukuthi bonke abantu labagula-ke eSwatini, noma ngabe bagula abanani, but bakhona ukuthola lusito esibhedlela labafika khona. Njengoba bengishilo nakucala ukuthi kunama-levels ekwelapha abantu. Kukhona le level leku-community level, bese sinesuka lapha sesingena ku-clinic, sinasuka eclinic kuba i-health center, kusuka i-health center bese kuba i-regional hospital, bese-ke kuphelela ngekugcineni-ke ku-referral, national referral hospital. Nangabe sekungetulu kwalapho, bese kuyobonakala ukuthi iSwati lingasidakala kuphi lapho kutholakala khona lolo lusito emaveni abomakhelwane. Lesikubuka-ke lapho thina sitama ngaso sonke isikhathi nokuthi akutholakale at all levels. Isikhathi esiningi vele kukhanza kusakutholakali kakhulu le phansi lokulapha. Bese uchaza ukuthi umuntu ufanele ahlupheka, asuke kuphi kuphi ayofika ukuthi ahamba ayofika esibhedlela esedolobheni, into enjengaleto. Sifuna kona ke lokho ukuthi at that level akakhone ukulapheka, akusitakale nangabe kubonakala ukuthi sekungetulu, enyuselwe level lengetulu kuze kufike lapho athi khona kusitakala khona. Nalo ke lesikutamako tizaba temithi zetleshoda, sometimes kuba ngetulu vele kwamadlethu, njengoba ushito ukuthi kuyendeka lokuthi besikhaza, but sitama ngawo wonke amandla khona ukuthi noma ngabe alikho lelo philisi lelo lithi abakhona leli khona leli khona simbe likhonyana lelivala lokho kuthi lingaphize bese uyakwenda akakhiwa lakithi kaNgwane amaphilisi, noma ngabe akhiwa khona lakithi kaNgwane, nangabe singakhoni lokubhadala in time, ngakhaza sinakhona kungaba nje the same problem. But nje kungumtamo lomkhulu wahulumende and uyakwenda konke lokusemandleni akhe lokuthi kutameke lokuthi atholakale emaphilisi. Sometimes naloku uyi-verticalize kuba nawo ama-advantages lokuthi nasesibuke nje epilepsy yodwa, ibe nje litiko libuke nje epilepsy yodwa letikweni letempilo, ungakhanza ukuthi kuyasita ngoba i-HIV sikhone ngakona lokho lokuthi kwavele kwaba nale vertical program lebukele naloko. Kunayo i-advantage kodwa kunayo also ne-disadvantage, yaye bese uyakuweya nje in between the two. But nje Swati at the center kulapha kwelitiko ukuthi sibuke lokuba ngetulu kwamandla ethu, sigijima wonke labusuku sitama ukuthi indoda ilungiseke. Ibambisana njani emthombeni yalamanye nje ematiko kahulumende? Angibekise ngelitiko laka-labour, bese sesiva ukuthi umuntu ucoshiwe mhlambe emsebentini ngekugula nje kwakhe lokuthitele, mhlambe you need to amend imithetho letsite yekucashwa kwebantfu noma kufuneka kwenteke njani? Umthetho awuvumi ukuthi umuntu umcoshe ngekuthi uyagula. Akacoshwa nje umuntu umcoshele ukuthi uyagula and no circumstances. Nangabe kubonakala ukuthi akasakhoni, asesisindangu nje umuntu ubona ukuthi akasakhoni ukuqhubeka nemsebenzi, kuba naleli tiko ke leliba khona, kuba ne-medical board ihlale phansi ibukisise lokuthi vele akakhoni bamba, vele kuba kwangilokugula yini. Bese ke emva kwaloko ke nangabe nje kusisebenzi siyabhodwa ke, angisebenzise lelo gama leyo, nasibuya le ku-medical board usica songaya ke ekhaya. Lo cosha umuntu ngokuthi une-epilepsy nalo kuye licala cala nje limadima lelo, ngoba umuntu akatendeli ukuthi aphathisile noma ngasesiyo ke epilepsy naletinye nje tifo. But nje umuntu akukusho ukuthi bese uhamba uyiswa ekhaya just because uyagula. Nangabe akasakhoni, kunendlela yakhona lehambako, kuba nale insurance lembhadalako umuntu kuze kufike isikhathi sakhe sekupenshelo nangabe asekubonakala ukuthi lo akasakhoni ukusebenza. Mthombeni, siyabonga kakhulu sakho namhla ekuseni. Siyabonga. Ngumcondzisi wetempilo Dr Vusi Magagula, chaza nje umsebenzi lowentiwa nguhulumende kwentiseni kwenta isiqiniseko ukuthi abantu abanesifo sekuwa bayakhona kufinyelela emtholampilo batfole imithi lebayidingako. Kanti-ke indzaba yesifo sekuwa, labanye bese bathi umuntu nabambona abanjwa kuleyo seizure unemadimoni, balanze bafundisi batothi fire fire. Asiye lapha kusamukelisiwe khoza bonkosi ekuseni unenceku yenkosi, sitawuva ukuthi ingabe esontweni khona benta njani, bathandaza yini, bafaste kuze kutawuphuma nalidimoni lelibambe umuntu kanti nje unesifo sekuwa. Well, sibonge kakhulu lapha kumlingani wami LinkedIn Gule. Sinimukele nani Maswati lensanza kuvulela wona umsakato wato titfombe solo nihleli khona eluhlelweni kusile Breakfast Show ngawo umsombuluko. Sibuka yona indzaba ye-epilepsy njengoba it's International Epilepsy Day kulo langa lalomuhla, kungasilo live laseswatini kuphela but nalamanye emave lakhona, emave emhlaba lang over 120 babukele emakhaya. Kulesikhathi samanje sesihlalisene naye Prophet Mxolisi Ngubeni. Lakhumula-ke ukuthi emasomvo nayo they are part of the community, they are part of the community lapho khona kuphila khona abantu labanetifo letahlukahlukene, faka ekhatsi sona sifo se-epilepsy. So Pastor Mxolisi Ngubeni, into sixoxela kabanti ethi engabe inzima yini emabandla lekudzinga ukuthi ayidlale in dealing with ema-issues lafana nalawa, nawo nje libandla as a whole, yini lekudzinga ukuthi phela iyende nangabe they find out ukuthi kukhona umuntu lonayo epilepsy khona ebandleni? Prophet, siyakwamukela ehlelweni. Siyabonga kakhulu, Sama. Asibingelele babukeli bemsaka be-TV, iSwazi TV, ehlelweni le-Usile Breakfast Show. Njengoba nguMxolisi Ngubeni, Prophet Mxolisi Ngubeni, ngisuke eHosana International Assembly, though angeke ngikhulumele the entity le governisha emabandla. I will speak for a church kwekuthi nje osathi ukuthi isondo ifana nesibhedlela, indzawo khona a lot of people labakhona khona, abantu labaningi basemasontweni. So kumcoka as a church ukuthi sinathi sitimbandzakanye ne-epilepsy in terms of creating awareness and sibusisekile emasontweni lamaningi akhona ema-professionals lapho khona langasetshenziswa to teach ebandleni, to teach. Batali labanebantfwana, ngoba inkinga ye-epilepsy, i-epilepsy inzala sami, it goes way back. Iyatholakala nje in the book of Mark chapter 9 verse 17, ichazwe kabanti kakhulu kuMatthew 22:17, lapho khona Jesu baletha umfana lonesifo sekuwa. Ngale nje kuMatthew bayichaza ukuthi it's epilepsy. So esikhathini lesiningi ukuthi labanye abantu nabathola lawo ma-seizure, because anybody can have epilepsy, ungawa uphazamiseke ingqondo, ushaye kabi phasi, then ube nema-seizures. So kumcoka ukuthi silibandla sibe fully aware and the trainings abe khona such that labantu laba epileptic bangato-sufferisha stigma, batifihle. We pray for people, but it's also advisable that we advise people to also take medication, ngoba it is manageable, it is controllable, nekuthi umuntu asufferishe ma-seizure in secret, esabe ukuthi mhlambe hey, bani sebatawuthini, or esontweni asufferishe ma-seizure, then kungabi nendlela ukuthi okay, umna sekasufferishe ma-seizure, what is it that we can do? So nje ke as a church nathi siyafuna ukuthi lama awareness programs abe khona emasontweni. Njengoba bengisengishito ukuthi a church is fana nesibhedlela, a lot of different people, they come there with different issues, spiritual issues, physical issues and mental issues. So nje ke singacishe ukuthi emabandla it can be advisable ukuthi let us come on board, siphe the same awareness lesiphe bo HIV, bo cancer, bo TB, kuze bantu bethu babe preserved, ukuze libandla likhule. Ngiyabonga sami. Engabe then, Prophet, ngwaphi nje ema-cases lenihlangabetene nawo nisazama? Uyasho ukuthi esontweni ukuthi akude nje umuntu lodzinga a spiritual deliverance kuphela, lilonguhlobo lebantfu lelitako esontweni. Engabe ema-cases nje lenike nahlangabetana nawo lafika khathi ukuthi phela akusito tonke letimvo lokutawudzinga ukuthi maybe tidzinga ukuthi vele tithandazele, tinye titawudzinga nje amaphilisi emva kwaloko kuphela. Engabe ngwaphi nje ema-cases lenike nahlangabetana nawo? Ebandleni sibusisekile, we've got medical doctors as well, and we've got departments la khona bo welfare, whereby we encourage ukuthi labo bazalwane labamade kumuntu lonjalo or lo muntu lonjalo, let them see those departments la khona ebandleni, ba declare ukuthi yathi sikanje. So that on its own, it opens an avenue ukuthi lo muntu asitakale without being stigmatized. Yes, we will pray for them. We have prayed for some, uNkulunkulu wabaphilisa, we have seen that, but we also encourage ukuthi bonani bodokotela so that ukuphiliswa kwenu kutoba holistic. So yes. Engabe then, Prophet, ufuna ukuthi usicaciselele emaSwati nawo lahlede abukele emakhaya. Siyakhumbula ukuthi njengoba usho ukuthi indzaba ye-epilepsy indzaba lenzala, nathi site nasisakhula nje satibona ikakhulukati khona emimangweni, kufaka ikhathi churches, kufaka ikhathi etikola, lapho khona khanzi umuntu lonayo i-epilepsy, so khanze soyashaywa, soyathandazelwa, soshaywa tindlebe, sekunjani njani. Ngikhuluma nge-something that I have experienced in the past. So sicacisele, Prophet, ukuthi kumcoka kangakanani ukuthi phela sibobuka ukuthi hana na phela lokhu kungathi sekudinga ukuthi umuntu asale aye esibhedlela, akusito tonke letimvo tadzinga ukuthi phela umuntu ashaywe, maybe kugcine kube njani njani. Okay, ngiyabonga kakhulu, Sambuto lomuhle lo. What I can say is as bafundisi, it's very important lo ukuthi you leading people, when you are leading people, kumele ukuthi ube well informed about programs that are happening around you, around the church, around the country, so that when you encounter such issues, you are able to deal with them well and ukhona lokuthi teach, ngoba emabandla la affiliate etinhlanganweni letitsite, like we've got inhlangano temabandla lefana nabo Conference of Churches, bo League of Churches, mabandla lawo la khona ukuthi abahlanganise bafundisi, athi abahlanganise, and there are these teachings ukuthi when you encounter i problem eka, so it is important ubone ukuthi okay. Kufana nje nebantwana lothola ukuthi utalwa mhlawumbe unenkinga letsite, lo mfana loyo uthi ukuthi no, lokhu ma signs aloku, lokhu ma signs aloku, then ukhone ku-advise, because as a spiritual leader, as somebody lomile lapha in front of people, the people are looking up to you for solutions and direction. So if you are not well equipped yourself, vele kutaba netinkinga nawudibana nema-issues latacishe afana nalawo. So nje-ke kungaba nje ku-advise ukuthi as abaholi bemabandla, let us equip ourselves, let us familiarize ourselves with things that are happening in our environment, letinto letentekalako emangweni wethu, tinto letentekalako emabandleni, because labanye abantu bese basafarisha in secret, bangatideclare letinto leti, ngoba as a prophet we uNkulunkulu usiphile grace ecasta amademoni. So demon alicastwa ngekushaywa, licastwa ngepresence. When you carry the presence of God, demons, they will know their place. You cannot There's be no need equal to just No, there is no need. You physically. cannot be equally yoked with any kind of evil. So when it comes to shouting nekushaya abantu, that speaks volumes of the level of anointing that is around you, yes. With the information, Prophet, that you have, if emabandla even laseSwatini angaba with angaba nana information loyisho ukuthi phela babe nayo le information yokuthi nanatifo natledzinga ukuthi umuntu umthandaze, nanatifo natledzinga ukuthi phela umuntu ahambe esibhedlela, angabe mehluko muni nje longenteka ku-society yethu silive laseSwatini? Okay, I've heard before ukuthi kunebafundisi that they discourage people from taking medication. They demonize that, which I feel it's so unfortunate, because now i-medication idalwe uNkulunkulu. It's just that say package ngalenye indlela. So nje ke ngiva ngathi if cause ngibekise namfundisi nakagula madimu, uyaya esibhedlela, alale esibhedlela, abe admitted, operate, wathatha i-medication. So sike sakubona nje emaveni laseceleni kwethu whereby abantu bathathwa bafaka ndawo yinye, kwathiwa baye esibhedlela, baye esikolweni. Ngicabanga ukuthi lokho sekunekuhlukumeza ilungelo lemuntu empeleni. So nje ke siya encourage ukuthi asibavumele bantu baye etibhedlela, sithi sibathandazela, uNkulunkulu uyawenda ama miracles. We have seen that sibathandazela babe baye etibhedlela, yes. Prophet, ngenxa yesikhathi, sibonge kakhulu ukuhlasana nathi ehlelweni. Siyabonga kakhulu siyabonga, uNkulunkulu akubusise, sis. Amen. Amen. Babukele emakhaya, nguye Prophet Mxolisi Ngubeni, yasichazela kabanzi phela kumcoka ukuthi noma ngabe siyabona ukuthi lowo muntu loyo kunaye nasisifo lesimphethe, kumcoka ukuthi umuntu ungagcili kakhulu phela ekumshayeni, i-presence nje yakho, nangabe uNkulunkulu unaye, emadimoni lakhona kumuntu avele nje athi sukele. Babukele emakhaya, umlingani wami sovele uready ne-rap yalapha ka-Times of Eswatini, Hlalani Dlamini. Tosixoxela phela kabanzi, how then do we report tona tindzaba tetifo letifaka ekhatsi yona i-epilepsy? Mlingani wami, over to you. Singisho right, sibonga kakhulu-ke bonkosi, siyachubeka nalo hlelo kusile Breakfast Show lapha e-Happy Valley. Sicetha-ke kuva leyo interview yasamukelisiwe nenceke yenkosi kuthi isifo se-epilepsy akusinani nje lidimoni, mthina kabanjwa ngulawo ma-seizures, akudingeki ukuthi bazalwane bahlangane bafaste, bathi-ke bafuna ukukhipha lelo demoni lelo. Bonkosi, siyachubeka-ke nalo hlelo, kunenzima-ke lenye lenkulu lengadlalwa-ke tinsatheli, lengadlalwa imedia etindzabeni te-epilepsy, kungaba kufundzisa nekwatisa ona emaswati ngetindzaba nje tonke letiphatselene ne-epilepsy, sisuka kubo-prevention siyawufika kubo-treatment. Kanti-ke i-Times of Eswatini nanayo idlala-ke indzima lenkhulu bonkosi, ngilamanye ama-title sponsors etindzabeni tayo i-epilepsy. Sinahlalane-ke Dlamini namhla ekuseni, sitawuva nje indzima lengadlalwa ngito tintsatseli ekutheni nemaswati ati kabani ngalesifo. Dlamini, ngena ngikuvusele, ngikwamukele namhla ekuseni. Sanibonani nonke emakhaya and good morning to you too. Ungathini maswati, ndzima yini vele ledlalwa tindlu tetindzaba ekuthenini-ke emaswati ati kabanti nganasifo se-epilepsy? Okay, firstly we'd like to say we are very happy and proud to be part of the partnership, partnering with the Epilepsy Foundation, and as the voice of the nation, we encourage spreading the word, and we want to make it as loud as your SODV, your cancer, your TB and HIV. Each and every household and actually the whole nation as a whole is needs to be aware of. epilepsy, and it mustn't be something that nobody doesn't know about. It should be something if the next person you meet would know. If you were to talk about epilepsy, it's something they would be able to know about. Baye babe nema-concerns ekusenini mhlawumbe le reporting besiba negative. Ungathini mhlawumbe ekusenini-ke sibe positive in our reporting ngetindzaba letifaselene ne-epilepsy? Okay, the most interesting part about the Times of Eswatini is we are a nation, I mean, a media house that encourages growth, empowerment, positive, and we want to change the nation as well as the world. So we are more on focusing on the positive reporting more than the negative, and making, like, for instance, your epilepsy something that we live with, and there mustn't be any stigma around it. We should actually embrace it in a positive way. What can you say to parents la unemntwana nje namhla ekuseni ne-epilepsy, utawuthi nakaphuma endlini akhiye, amhlalise lapha ngakhathi endlini, angafuni ukuthi abonwe ngumhlaba, kanti kuyadingeka ukuthi batali bangabafihli bantwana labanalesi sifo lesi? To me, I'm also a parent, and unfortunately, I have a son who's 100%, who doesn't have epilepsy. But if I was to be in that situation, I'd embrace it. I'd treat him like a normal child. It actually has to start from you as the parent. If you are not proud and happy about that situation that you're in, the world outside, the next person won't be able to embrace it as well. So, as parents, it's a situation that you're in. Take it positively, make the child feel comfortable, let them just be a normal child. Now bese uba sekhishini ke le ka Times, nawusekhishini nje, ngithemba ekuthenini sitawubona nema-articles la usifundisa khona ngekudla kahle, ngoba kuyathiwa ukuthi lokunye losibanga bese siba ku-risk i-lifestyle yethu. Certainly so. So if you do follow, I'm actually both health editor and the cooking editor. So in both of my publications, it's basically promoting a healthy lifestyle, eating well, and being creative. And actually, it's not even with whatever ingredients you have in the house, it's not focusing on your high class, it's all medium, small class individuals. So mawuna anyanisi nje endlini natamatisi, I try and make it creative as possible ukuthi you can make a beautiful creative meal which is also healthy, and that's what we promote. I'm sure you can cook too. Oh yes, definitely. Right, Nkosi Uhlalane Dlamini qhamuka ke Times of Eswatini, ngenzima nje lebayidlalako nanabo kusenini bafundise emaswati, bathise emaswati ngaso ke sifo sekuwa. We have so much more in store for you la e Happy Valley, bongosi. Sigcile nje kakhulu etindzabeni te epilepsy singemaswati. I shall now cross over to Samkelisiwe Lucozade, sichubeke nalo hlelo lomhla ekuseni. It is the Monday edition of Kusile Breakfast Show. Good morning. Well, sibonge kakhulu lapho kumlingani kuto tinzambo babukele emakhasi olonibukelele nalo uhlelo kusile Breakfast Show ngawo omsombuluko. At the moment sisinaye Mr Benedict Bennett, tosicocela kabanti, sichubeke nje sixoxisane kabanti ngayo indzaba ye-creating i-awareness ngato tindzaba te-epilepsy, ukuthi engabe yini lekufanele ukuthi vele yentiwe ukuze igcine ukuthi lonke liswati, maybe nawo wonke umuntu lokhona eveni laseswatini, agcine sana the right information on epilepsy. Mr Bennett, welcome ehlelweni lefisa. Thank you very much. Thank you to the listeners and viewers out there. So we start on the awareness at the workplace, the importance of that. Okay, I think from the perspective of epilepsy in the workplace, siye sithi thina, we have different views of what people think and know about epilepsy. For example, baye bathi nje lona unesifo sekuwa phela. So sesiyamati ukuthi unesifo sekuwa, but nothing happens. And yet that's a treatable case that should be reported immediately. Kube khona lokwentekayo. So we tend to discount these ngalokuthi sibanikete nje lesifo sekuwa. We don't do anything else. And yet the companies have the capacity to help. So sithi ke etinkampanini, identify those people and do something about it. Kwenta imisebenzi yekuhambisa livangeli ngetindzaba te-epilepsy, Mr Bennett, akusiyo intfo lelula, akusiyo futhi nento longasuke nje namuhla uthi, "I decide ngifuna ukuthi ngihambise i-information ngendzaba ye-epilepsy kulo lonke live laseswatini." Akusiyo intfo longathi utawukhona kuyenta futhi uwefana. Kumcoka bekuthi-ke tindzaba te-epilepsy tisekeleke maybe nakuletinye tinkampani and other non-governmental organizations. Okay, I think lokumcoka ngilokuthi si First we must recognize lokuthi lesifo sikhona la enkampanini, and two, singakhona kwenta lutho, okay? Bese as i-organization sithi thina sikhona kuta kuwe mangabe you have doubts ngalesifo, sawuta sitokhulumisana nawe. But ke ngalokuthi thina si-NGO, timali lokuya out to the public is expensive. So sekuba nalesidingeko ukuthi siphume out and get sponsorships. Really asifuni imali bantu thina, we want to send a message across. So give us an opportunity mangabe ninema-events, give us an opportunity to come and do the awareness. We also go out and look for partners. For example, we have ama-events lesiwahostako thina, not to make money or anything, but with golf we are saying, golfers, do you understand that you may be having epileptic golfers within your confines? Nendani ngako? Nasetinkampanini they sponsor a whole lot of events, including athletics, which is another one that we have. Sithi thine, yini lele niyendako as corporates? So we need to make money, but it's to create further awareness for ama-programs ethu, nekuthi nje i-epilepsy Swaziland or Eswatini ingakusita ngani wena uyibhizinisi, because we believe that there's a lot of awareness that we can drive through the corporates. I think we've done a lot out in communities, but solo kuyasala because noting nje ukuthi naleti mali ekuthenga lamaphilisi, once the people have been identified, hulumende uphi? But can we not tap into private sector? Because i-private sector, ukhanza silabanye banabo medical aid, and that medical aid is not being used because lo muntu doesn't get the right treatment. Kuthiwa nje mbeke lapha ngaphandle, umshayise ngemoya, utagcina asa-right, bese simjwayele, and yet ngabe basebenzisa ama-medical facilities abo. Okay, and then Mr. Bennett, and any other values that maybe ema-organizations labukelako eveni laseSwatini langakhona nawo kwasebenzisa to try kuhambisa lona libangele le-epilepsy, kuhambisa yona information kuyo esiveni ngayo indzaba ye-epilepsy? Maningi, and I'm glad ukuthi i-epilepsy eSwatini ventured out of the norm. I think we created yellow epilepsy, yellow Valentines. People still to this day don't understand why you must give yellow roses and not red roses on Valentine's Day. But you must do things outside the box and let people start talking about it and thinking about why you are doing these things. So the Valentine's dinner, which is happening this Friday, we also have golf days that we organize locally, la eSwatini naseMpumalanga. I think a partnership between Eswatini Epilepsy and Mpumalanga and Limpopo Epilepsy organizations end up lokho ukuthi be possible. We also do athletics. Lapho khona la kuhlangana abantu babe baningi presents an opportunity for anyone. And that's why seeing epilepsy, we found that these events are valuable for us to send the message across. And akupheli lapho, there's also other events that you can partner. Thina la kunebantu labaningi khona, that's where we should be. There is an opportunity for us to sell the message. Mr. Bennett, ngenxa yesikhathi sethu, thank you so much ekuhlasana nathi. Thank you very much, ma'am. Thank you. Well, babukela emakhaya, nguye Mr Benedict Bennett asicocela kabanti ukuthi phela kumcoka ukuthi any other organizations lakhona eveni laseSwatini abone this opportunity lapho khona kuthiwa khona kunebantfu labaningi. It's whether nihlanganise lapho, nihlanganise bantfu bebhola, nihlanganise ama-athletics, nihlanganise any other sporting activities lesikhona, there is a chance, there is an opportunity for you ukuthi ukhone ukutargeta that population, ubone ukuthi lapha phela it's a chance for me ukuthi ngikhone ukuhambisa i-information. Njengoba sisho ukuthi lelanga lanamhla it's International Epilepsy Day, sibuka zona tindzaba te-epilepsy eveni laseSwatini, sizama kuhambisa yona information phela kuzo sive semaSwati ukuthi maSwati lamahle, i-epilepsy indzaba yethu sonke, akusindzaba njengoba bashito magesi lesike sacocisana nawo ukuthi anyone can have epilepsy, ayikhethi ukuthi wena you are rich or you are poor, but ungaba nayo epilepsy. Umlingani wami-ke sewuvele u-ready na Mr Majahonge Mngomezulu kutowubonga phela kuso sive semaSwati nanawo ama-stakeholders lesihlalisene nawo kolangana namuhla. Over to you, mlingani wami Usile. Good morning. Right, sibonga kakhulu ke samukelisiwe bonkosi sesiyakuselephatheni ke hlelo lomhla ekseni lapha eHappy Valley. Sina sihlalo ke webhodi wayo yayo iEpilepsy babe Mngometulu tafuna kuva nje ngetinhlelo lebanato mhlambe tekuchubeka balifake lelivangeli leEpilepsy. Babe Mngometulu, asikuvusele sikwamukele ehlelweni kusile Breakfast Show. Good morning, good morning, Mr. Gule. Sifuna nje njengoba liviki layo vele i-epilepsy lena, babe Dlakadla, tikhona tinhlelo elinato kodwa siqiniseke ukuthi leli vangeli niyachubeka niyalifaka ligcine lingene lijule etingcondweni temaSwati nakuhulumende nje imbala. Siyabonga kakhulu, babe. Sicela kucala ngekubonga kuma stakeholders, sibonge nema sponsors, sibonge nasesiveni. Sibonge nekubantu benkosi, our patron as well, kusenda kusile opportunity ibe possible lela namuhla. Ema initiatives akhona maningi. This week siplane le launch njenga today, today's launch with the media and everybody labato supporter nema sponsors, and then on Friday we're also having the epilepsy dinner, where we're also going to have stakeholders and build more awareness about the condition, yeah, epilepsy. And then soon, either this week or the following week, we're going to have Ematubane, which are aimed at raising funds and awareness for the epilepsy condition abaphila nayo la kaNgwane. Siyayibona i-private sector iyanisekela, tiningi tinkampani letinisekelako nasematubeni bogaluva. Ungathini kudo nekumema nje naletinye tinkampani kutsi tinisekele kunasi umsebenzi lomkhulu leniwentako eSwatini? Yey, ngicela ukukhuthata kakhulu. Cala ngekubonga kulama stakeholders la khona nyalo, Lidwala, Build It, there's a couple of them, Select Management. Sicela ukukhuthata nalabanye ngoba we know we're going through tough economic times, but i condition ye epilepsy is a condition le khona, le present, le pressing, ledzinga le funding, which is the vehicle lesisebenzisako to get to labantu, to get le outreach nale awareness and possibly nale treatment kulesive. Siyacela kakhulu kulaba labafuna kusita ukuthi basibambise kakhulu. December somnyaka wa-2020 uyawuba muhle nisachubeka nemsebenzi yenu. Thank you very much, sir. Right, bongosi bekungibabe Mngometulu ke sesihlalo webhodi yayo i-epilepsy. Abonga ke ama stakeholders ababambisako kulomsebenzi lona. Sokhona bongosi kube besoshada impela ke ngitawusho lokuthi sidinga nje backsman. We had a fantastic time with you la endase Happy Valley, samukelisiwe. It was a wonderful show. Yeah, it was. Babukele amakhathi ukuthi nithokozile kuhlalisana nathi ehlelweni. Ngenxa yesikhathi sizovele sijube lapho. We wish ukuthi ngabe sesinitholile maybe at least 3 hours, at least 3 hours. Sibonga kakhulu futhi nakubo base Happy Valley ukuzivumela ukuthi sibe sitogcoka nje sibe bahle, sishaye boyele bothu kulo langa la namuhla, and I must say I can't wait to have the breakfast. Sitheke sondo samtheka nje bongosi, asimniketele ithuba nanaye emaSwati amahle ukuthi nembala avalelise embabane. Sijabule kakhulu, maSwati amahle, sihlanganyele nathi la eHappy Valley. Have a fantastic, a super duper day.